হাততালি দিয়ে সম্বোধনা জানাবেন। নন্দু দেববর্মা মহোদয় এবং আমার সামনে ম্যাম। মাসি, এদিকে লাইন আছে, আপনি দাঁড়াতে পারতেন না, সাইডত বন। সাইডত বন, আইতে পারবেন। আপনারা সাইডত বন, ওখানে আইয়েন না। আপনারা একটা পুরুষরা এদিকে লাইন ধরেন। হ্যাঁ, যেগুলো দিছি, এগুলি খাও তুমি, হ্যাঁ? ব্লক চেয়ারম্যান, প্রাক্তন block chairman Shri Sheela Sen মহাশয়া, প্রেসিডেন্ট শ্রী নন্দ দেববর্মা মহাশয়। অসুবিধা নাই তো? ঠিক আছে। তো কাছে দেওয়ার লাগে একটা চশমা লাগে। ও, আমরা তো ভালো দেখি। বিনামূল্যে হেলথ ক্যাম্প, বিনামূল্যে চিকিৎসা এবং ওষুধ প্রদান করা হবে। Belai no hambai chini media no. Chwng tini oro phai sokphaikha Phatiksora Junior Basic School, obo hwnkhe Mohanpur block ni under o. Omo chwng borabor no chwng jaga jaga o ONGC ni collaboration bai, borokni financial help bai chwng omo hai khe thinangni tini oro jaga sokphaikha, Phatiksora. Boni swkang chwng interior bisingo mang khai tongmani, tini hinkhe chwng omo hai general proper area o chwng tini khaiyani bagwi chwng program najakha. Omo hinkhe chini Mohanpur ni block under o naidi. Chini main uddesho hinkhe mega health camp, boni loge chwng narwkha anti drugs awareness camp. Twmani ba hwnmale tabuk sara Tripura o jebhabe drugs ni kobolo kwlaiwi borok muniso jebhabe kwlwgwi tongna nai tongo, lam thangwi tongo. Bono chwng bahai khe phirok rwmano, boni bagwi chwng special doctor twi phaikha. Oroni o chini medicine special phai tongbaikha Nitish Das, khorok bwrwi jotono sorkarni sohojogita bai, sorkarni naikol hamari bai joto IGM ni sokphaikha, eye specialist sokphaikha, boni loge pediatric specialist sokphaikha, chini gynecologist bo sokphaikha. Boni loge pura team aste jona tini pharmacist ho tini sorkar bai oro tini sokphaiya. Boni loge chwng chini Tripura Engineer Society ni chini member bo gwdalma sokphaijak tongo oroni o, jotoni chini nahormani, swkangni nahormani thansani bagwi chwng oroni o buthu wnglaimani. Ang tei kisa sari muchugo. Tini oroni o nukjakha, ang tabuk prai 250 moto chini oro chini patient treatment nakha oroni o. Oroni khe mix population, oroni jemon bukung bara tongo, jemon wajwi bo tongo, ebong SC community bo tongo, boni loge OBC community bo tongo. Omo emon khe tongthothok de hwnsinai tongo, khub samung nangmani jaga sokpaila hinwi khakai ma tongo. Naidi, boni pore tini oro khaimani pore chini 4 tarikhe tei kaisa program tongo, South district o, bo hwnkhe Sabrum o, Devendra Park o, omo hai khe chini bwskangni 4 tarikh o chwng program o. Boni pore chini program tongo tei kaisa 7 tarikh o, bo hwnkhe Hejamara ni block ni twi Kormopara o omo hai najak tongo bwskango. Ang teisa swkang sani muchugo chwng thangnai phiya February o chwng thik ONGC ni chubachu baino omo hai khe tinta jaga o health camp khaikha, Khamthingo khaikha, tarpore chini Nonasora bo khaikha, boni pore chwng Tulasikor block ni Toksaya para bo omo hai kheno chwng health camp khaikha. Boni pore aro bo omo hai kheno khub response mao. Temoni joto jagano omo hai awareness camp nango ebong anti drugs nini omo hai campaign khlaina khe khub thanai hi ang jotoni chini dophani sara Tripura ni borok ni thani omo awai khaiya muchugo. Karon omo ekta oroni kisisa chikon tite health camp baino chini onek kisu message rohoi mano. Omoni thekeno chini oroni public jonosadharon no chwng awareness khaima kheno omono aste aste spread khaimani hinwi ang asa khaio. Thangnai February o tin bar khaikha. Hwnkhe taini chwng September o obo hai tin bar khaijaknai. Omo hai takni 2025 no program najak tongo. Thinangni phainaini bosoro to, thinangni salo to chwng teisa khaiphinai, obo to oboisoi tongo. Obono ang chini jonosadharon public ni thani kwchara muchugo, jate omo hai khe chwng awareness khai ma khe obo jotoni thani chubachu khe obviously samung charwi twlangnai, obviously chini naharmung anti drugs ni je campaign, obono chwng teisa phuhar manai hinwi ang asa khaio. Ang hwnkhe to, ani bumung hwnkhe to Amulya Jamatia, executive engineer tongo retirement, hwnkhe Tripura Engineer Society ni president tabuk tongkho. Omo hai ta. Hambai tei. CSR माने corporate social responsibility के तहत बहुत सारे सामाजिक उत्थान का कार्य करती है। एक corporate social responsibility एक ऐसा है जिसमें हम लोग शिक्षा के क्षेत्र में, हेल्थ केयर के शिक्षा के क्षेत्र में, एंटरप्रेन्योरशिप के क्षेत्र में और अन्य क्षेत्रों में भी बहुत सारे काम करते हैं। ओएनजीसी चूँकि एक महारत्ना कंपनी है, अपने लाभ का, अपने प्रॉफिट का 2% हिस्सा वो पूरे देश में खर्चा करती है सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के तहत। और यहाँ पे आज हमारा जो मेडिकल कैंप, उसको बोलिए, मेडिकल कैंप बोलने से थोड़ा सा स्कोप छोटा हो जाता है। हेल्थ कैंप जो ऑर्गेनाइज किया है, उसके लिए मैं हमारे recognise union, association, हमारे NGOs, tribal engineers association और समस्त ग्रामीणों का शुक्रिया अदा करता हूँ कि वो सब बड़ी भारी संख्या में उपस्थित होकर यहाँ पे लाभान्वित हो रहे हैं। यहाँ पे हमारे चार डॉक्टर रखे गए हैं, जो हमारे पीडियाट्रिस्ट हैं, मेडिसिन के हैं और अन्य विभाग के भी हैं। मैं क्यों बोला यह health camp? Health camp में हमारा तीन क्षेत्र है। इसमें हम लोग यहाँ पे क्या कर रहे हैं कि सबसे पहले हमारे डॉक्टर्स हमारे सबों का हेल्थ चेकअप करते हैं, टेस्ट भी करते हैं और ज़रूरत के अनुसार वो मेडिसिन डिस्ट्रीब्यूट भी करते हैं। दूसरा क्षेत्र होता है, चूँकि त्रिपुरा एक वेजिटेटेड एरिया है, यहाँ पे वेजिटेटेड एरिया होने के चलते यहाँ पे मच्छर का, मॉस्किटो का, मशा का बहुत ज़्यादा समस्या है। इसलिए हेल्थ कैंप में हम लोग सारे ग्रामीणों को, जो हमारे आसपास के ग्रामीण हैं, हमारे कार्य क्षेत्र के आसपास के ग्रामीण हैं, उन सबको एक मॉस्किटो नेट भी डिस्ट्रीब्यूट करते हैं, ताकि वो अपने मॉस्किटो से अपनी रक्षा कर सके और जो सारे बीमारियां होती हैं, उनसे निदान पा सकेंगे। और तीसरा काम हम लोग ये भी करते हैं कि जो हमारे जो आसपास के जो लड़के लड़कियां हैं, हमारे जो यंग जनरेशन है, वो আচ্ছা, আপনারা সবাই একটু শুনুন ধৈর্য সহকারে। ड्रग के क्षेत्र में बहुत ज़्यादा ये हो रहे हैं। इसलिए आप देखेंगे कि हमारा पूरा भारत देश एक anti drug campaign मनाता है। 26 जून को most anti drug campaign मनाता है, उसको हम लोग international anti drug day के रूप में मनाते हैं। तो हमारा being a bonafide citizen और हमारा एक सोशल ये होने के नाते ओएनजीसी जो कि एक सामाजिक ये है, जो स्टेट है, जो within the meaning of Article 12 और 1 ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन, संविधान के अंदर एक এখানে উপস্থিত इसका भी सोसाइटी के प्रति कुछ उत्तरदायित्व है। इसलिए हम लोग भी इस हेल्थ कैंप के माध्यम से, चूँकि यहाँ पे लोकल पब्लिक उपस्थित होते हैं, हम लोग anti drug campaign करते हैं, ताकि यहाँ पे हमारे डॉक्टर्स उपस्थित हैं, वो हमारे लोकल ग्रामीणों को सेंसिटाइज कर सके कि ड्रग वो अच्छी चीज़ नहीं है, उनसे दूर रहें और दूसरी चीज़ में भागीदारी करें, और ताकि वो समाज के उत्थान के लिए, हमारे लोकल आदमी के उत्थान के लिए ज़्यादा से ज़्यादा अपना सहयोग दे सकें। धन्यवाद। Obo hwnkha khe Bamotia ni, 3 number Bamotia constituency ni kaisa obo sibir. Obo school ni bumung Photiksora JB School. Bono sibir hinwi bo sinijago. O jaga o tini chini ONGC ni health camp, o health camp khaikani khulumjak chini Tribal Engineering Association, obono naikolwi tini o jaga o songchajakha. Chini naharmung obono chini operational area, ONGC rok je jaga o thangwi samung khlaio, a ganani borok rokno, lukurokno chwng joto dik ya help khainani bagwi chini naikoljak. Tamoni hwnkhe omo hai kwbangma bising bising jaga rogo sak hamya rok naijaknani bagwi hachalo thangna nango. Hwnkhe borokno thangna nangyawi chini je samung khaima area rogo chini ONGC ni hoite health camp omo hai kwbangma jaga khlai tongo. Tini omo hai puila chini o health camp khaijago. Obo hai tei chwng duita jaga o khlainai. Next o chwng Subol Singh ni kaisa para o khlaijaknai. Aboni pore o tei kaisa khlaijaknai chwng Sabroom o Devendra Singh JB School, a jaga o chwng khlainai. Tamoni hwnkhe aro rogo chini area rogo chwng belai khe public rokni sahajyo nahar. Public rokno jemon chwng sahajyo nana thangkhe chwngbo kisuta khainani nango. Obo hwnkhe chini je CSR ni je scheme, o scheme o chwng je jaga kam khaio, aro borokno chubanani bagwi. Abo main to hwnkhe chini bosorni je labhangsoni 2%, abono chwng public rokni bagwi chwng bosor bosor obo hai chwng khoros khlai tongo borok rokni bagwi. Sudu chwng o health camp simi ya, bosoro chwng kwbangma activities khlaio. Aboni bisingo health camp tongo, blanket, mosquito blanket, masing jora khe chwng blanket distribution khlaio. Hwnkhe tai school rokni kuno kuno jaga chini o operational area rogo school rokni student rokni health rokni bagwi bo chwng omo hai samung khlaijak tongo. শুভেচ্ছা ও ভালোবাসা। আপনারা জেনে খুশি হবেন, আমাদের ত্রিপুরা ওএনজিসির যে বিএমএস শাখার আদরণীয় সহসভাপতি, আমাদের এই এলাকার আপনাদের প্রতিবেশী যে পঞ্চায়েত, তালতলা পঞ্চায়েতের অধীনস্থ নীলরতন সরকার, তো উনি যখন প্রস্তাব রাখেন, এখানে যে অনুষ্ঠানটা হয়েছে, আপনাদের এলাকার বিশিষ্ট সমাজসেবী, আদরণীয়, আমরা যাকে রঘুদাস বলে জানি, মনোরঞ্জন দাস এবং কামালঘাট স্থিত মনোজ দাস, ওনাদের পরামর্শে এই জায়গাটাকে স্থির করা হয়। এই জায়গাটাকে স্থির করা হয় বিভিন্ন কারণে। এখানে আপনারা তো জানেন, आपको पता होंगे शायद, यहाँ पे भी ड्रिलिंग किया था ओएनजीसी वालों ने। इस गांव का बहुत लोग बहुत सारी मदद भी किया, हालांकि उधर मिला नहीं, वो अलग बात है, लेकिन कोशिश जरूर किया। তো এই জায়গাটাকে চিহ্নিত করা হয়েছে। আপনাদের বামুটিয়া বিধানসভার মধ্যে এরকম দুটো জায়গা বা তিনটে জায়গা আছে। এই একটা হচ্ছে শিবির, একটা হচ্ছে কালাপানিয়া, আর একটা হচ্ছে ভাগলপুর। এই জায়গাগুলি কমিউনিকেশন এত বাজে, ও তিন চারটা জায়গা থেকেই কাছাকাছি, কিন্তু কোনো থেকেই খুব কাছে না। এখানে আসতে হলে হয় ছেছুড়ি আসতে হবে, অথবা কামালঘাট নামতে হবে, অথবা ফটিকছড়া নামতে হবে, কিন্তু তিন দিক থেকেই দূরত্ব প্রায় প্রায় সমান। এখানে কোনো হাসপাতাল নেই। আমাদের মোহনপুর থেকে জিবি পর্যন্ত কোনো পিএইচসি সেন্টার নেই। তা আমি যখন বিধায়ক ছিলাম, তখন প্রস্তাবনা আছে এর মাঝখানে বিশেষ করে কামালঘাট যেন একটা পিএইচসি সেন্টার করা হয়। তো চিকিৎসা শিবিরের যখন প্রস্তাবনা আসে, সেই হিসেবে এই জায়গাটাকে তাদের সাথে কথা বলে স্থির করার সৌভাগ্য হয়েছে। তো আশা করি আপনারা, এখানে বিশেষজ্ঞ ডাক্তাররা এসেছেন, আপনারা উপকৃত হবেন। আর যেহেতু আদরণীয় কুঞ্জরজি সপত্নীক এখানে এসছেন, আমার একটা আহ্বান থাকবে। আপনারা জানেন, আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যে 52টি চা বাগান আছে, এর মধ্যে সাতটি চা বাগান আমাদের বামুটিয়া বিধানসভায়। বিভিন্ন সম্প্রদায়ের মানুষ এই সাতটা চা বাগানে পশ্চিমা জাতিরা বসবাস করেন। এর মধ্যে যেহেতু ST engineer sell, মানে একটা এনজিও আছেন, আপনিও আছেন, সেহেতু কথাগুলো বলার সাহস পাচ্ছি আর কি। আমার প্রত্যাশা থাকবে, আপনারা আপনাদের সামর্থ্য অনুযায়ী যদি ওই কাজটা করেন, তাহলে আমার এলাকার মানুষ সুবিধাটা পেয়ে যায়। এখানে আপনাদের এসটি সম্প্রদায়ই পড়ে শবর, শবর জাতি একটা আছে না? তো আমাদের এখানে শবর পাড়া নামে একটা জায়গা আছে, বাটি ফটিকছড়া বাজার, বাজার সংলগ্ন। এখন প্রকৃতিগত কারণে তারা সমাজ ব্যবস্থা থেকে অনেকটাই পিছিয়ে আছে। পড়াশোনা, শিক্ষা, সংস্কৃতি, স্বাস্থ্য সব রকমভাবে পিছিয়ে আছে। তো ওএনজিসির সিএসআর ফান্ড থেকে অনেক কিছু আপনারা করেন, আমিও জানি, আপনিও বললেন। তো যদি আপনাদের কোনো আপত্তি না থাকে, अगर आप लोगों को एतराज ना हो, तो सबरपारा नाम यहाँ के लगभग 90 फैमिलीज होंगे, एक साथ ही रहते हैं वो लोग। आप लोगों का चाहे तो वो क्या बोले इनको, ये